Pamene ndikukhulupirira malawi ambiri anadzidzimuka nkuyambanso kudankhawa ndi pamene munayankhula kunena kuti mukulandira mafomu ena amene akuoneka kuti anthu amafufuta zimene analembapo kugwiritsa ntchito amati TPEX. Ndipo inu munanena kuti mmene munkaphunzitsa anthu amene akayendetse zisankho zimenezi munawawuza kuti ife sitipereka TPEX ndipo sitikufuna kuti mukakonze mafomu amenewa ndi TPEX. Ndipo munanena kuti munali odabwa kuti mafomu amabwera ofufutidwa ndi TPEX. Poyamba munafufuza kuti TPEX ameneyu anapezeka bwanji m'madera amenewo? Ayi, sitikudziwa kuti TPEX adapezeka bwanji. Kutengera kuti TPEX iyo ndi amene anapangitsa kuti anthu ena ambe kukayikira kuti mwina pali kubera kwina kwake, simunachione ngati chofunika kuti mufufuze kuti kodi chinthu chimene chikuti sokonezera mafomu athuwa chachokera kuti ndipo wakawapatsa ndi ndani? Simunachione chofunikira kutero? Kukafufuza? Ayi, ife tidangoyang'ana zimene zinalipozo ndikuona kuti kodi zikuti bwanji. Koma kutengera kuti powaphunzitsa anthu munawuza kuti musagwiritse ntchito TPEX, fomu yabwera ili ndi TPEX, simunafunse kuti nakuwuzani kuti musagwiritse ntchito TPEX, TPEX magwiritsa ntchito chifukwa chani ndipo mwamutenga kuti? Simunafufuze zimenezo? Ayi, sitidafufuze. Kodi nthawi itu yoponya chisankho tikaponya mavoti aja pamangotengera masiku 8 kuti zonse zitulutsidwe. Ndiye chimene ife timayang'ana nkunena kuti inde apapa pali izizi koma kodi pali china chake chachilendo chimene chachitika. Ndiye tikuona kuti palibe chachilendo timangopititsa kuti ndi mmene zili. Ndiye kuti mafomu amenewa amene amakhwachidwa ndi TPEX iwa ndi amene anagwiritsidwa ntchito pa zisankho za chaka chino?